Туран, муха хьал ду хьан? В данный момент ноль шайга чекхъяьлла ю кхуза основной. Фундамент чекхъяьлла ю, основание чекхъяьлла. Под паркинге основание чекхъяьлла ю кхуза. Считай, что ХӀинца котлован чуьра хьал ду вай? Да, самое главное было чекхъяьлла. ХӀинца кхидӀа баттахь мел этаж йоттур ю? Баттахь уже дальше два-три этажа и Вай срокаш кӀезиг ю шуна, мел а сиха хьал дан дезаш ду, белхалош цхьана хӀуманца зура проблема хилийта йиш яц, и вайн тӀедиллина декхар ду, вай паччахьо Рамзан Ахьмадовича, цундела и вай любой ценой чекхдаккха дезаш ду. Вай цхьа а кхин проблема йолуш хӀума ду, нах ца болх вай бичхьана. С финансированием проблема. Болх бан проблема яц, белхалой уьш кхин тӀетоьхна чу дара теша. Буй? Каждый дом тӀехь шен отдельно дуккха белхалой хилча, сиха хьал далур дара вай уьш. Иштта дехьа-сехьара государствера бахка лаьаш болх беш нах ма бара вай уьш, ша вайнаш болх бан лаьаш беш, ша берриг хьа а балийна цаьрга болх дӀабайтича, а то белхалошийн нехватка хилча, хьан мел ахча хилчий болх дӀа ца боьду, ахча а доцуш мел белхалой хилчий болх дӀа ца боьду, хӀокхахь и шиъ цхьаьна оьшуш хьал ду. Финансированица вай проблема ю моьттуш вац со, цундела белхалой бац, уьш мелла а тӀетоьхна, цаьрга шен-шен дом тӀехь тоьачул количество белхалой хилийча, сиха хьал далур дара кхин. Начало вай подготовка площадки, земельные работы, нулевые работы, уггар хала Изысканеш еш, уггар хала болх вай кхеташ ду, хӀинца вайн кхидӀа уже белхалой бац, уьш тӀетоьхна. ХӀара бутт дӀабалале алсам белхалой хӀора дом тӀехь гича, болх дика дӀабоьдуш гур дара кхунна.